At this time of the day, sun? Na even sun o, yeah. Hey, auntie, abeg, I wan see you. You called me? Well done. Abeg, you dey look for person for here? No, I live here. No lie, just talk. Anybody wey you wan go see, maybe na Ebuka, Chinyere, Ifeanyi, anybody. All the room wey dey this house, I know all the tenants wey dey there. I'm not looking for anybody. I'm a new tenant here. I know every corner wey dey this house. All the secret room wey dey this place, I know. So just tell me, I go link you straight. Okay, I just told you now. I live here. I came in recently. Okay. Abeg, no vex o. Wetin be your name? Why you asking? Anyways, my name is Temi. Temi. Thank you. You fine o. So can I go? Nobody tell you? Thank you. Okay. I like your hair. Thank you. Sorry. Sorry. I wan tell you something. Make I talk am? All right. I see you as you dey come, dey come, dey come, dey come. God come tell me say this angel wey dey come, say as you dey come, make I just wrap everything sha. I like you. You said that once, and I said thank you. I wan marry you. Wetin you talk now? You fit repeat am? You wan marry me? I no blame you. Na because I stand there dey follow you talk, na im make you open your mouth dey tell me nonsense. You dey craze? Na your type? I look you from your head to your toe, I no see you. Abeg, go ask of me o, no be your type at all. Your dem papa sef, dem no reach. See, the very next time you call me for this kind of shit, you see what I'll do to you, nuisance. Wetin, wetin? Tell me. You dey tell me my papa wey dey village. You know well. If I handle you, don't worry. Shebi it's because I come meet you. I get up, big big girl wey dey outside. See, all this motor wey dey here, na me dey sell am. Go ask anybody wey dey inside. Na me, dem know me very well because I come, I dress like this. I dey brush. I dey brush. See, you know see as I zag? I zag. See, see, I zag very well. You no know say na rich people dey zag? Don't worry, I know wetin I go do you. The day dey come o, wey I go meet you, I go show you pepper. No worry. Ah! Woman. No be now now this girl just enter now. Where she dey go again? Ah, na wa o. Na only God know the kind work wey this girl dey do o. Maybe na ashawo, na God know. Okay, I go catch you. I wan see where you dey go. Ehen, I catch you now. Na that shop, I go meet you for there. You wan go buy something? I go tell you say I be big boy. Big boy. Yes. Make I first check my account balance. Yes. I go show you today say I be big boy. You dey talk to me anyhow like that, that time, abi? Yes. Shika. Shika. Eh? Shika. Eh? I go show you today. I go show you say I be big boy. Big boy. boy. Na money be this. 1,000 naira. This afternoon, wey I talk say make I just go do big boy. Ah, Nigeria hard o. I go spoil the juju wey dey there sha. My friend, make I tell you something. One man come my shop say he wan buy something. I carry am give am. No even give me. Na fake money give me. But trust your friend sha o. I show am shege. Good afternoon, madam. Aunty, good afternoon. Please, I need soft drink, bottle of Coke. Abeg, aunty, we no get light o. Make I bring am. So at least it's safe. Yeah. Hey, no vex. Please, I'm taking it. No problem. Make I open am. Yeah, sure. Straw no dey, aunty. Oh, baby. Ah, Chika, Chika. How far now? Chika, Chika. I wan buy car. Eh. Which one you want? Normal, normal now. Ah, normal, normal. How much? 1,000. Chika, Chika. Eh, see your card. Oh, thank you, jare. You get mouth. Chika, Chika. I dey gbadun your style. For this street, you too much. You get mouth. You no be some yeye people wey dey form say dem get, dem be something. You don enter? Yes. I trust them. The service fast, eh? Where money now? Why dey shake like lizard like this? I dey come now. Ah, wetin be that one? Chika, you don start o. Which kind of one be this one now? Where money now? Ah, ah. No dey shout. Ah. Hey. My friend, wetin happen? See me see wahala o. You buy car, dem no wan pay money o. Ah, ah. But I comot this money. Eh, Chika, where dey put me for here? Hold on now. Where your money, jare? I carry my money come now. For where? So you come disappear for here. Easy. Ah, this kind thing be that one. See me see wahala o. You buy car to pay na wahala. Oga, abeg, pay money now. Wetin be your own? Pay your money. Chika. Get mouth to dey talk. Pay your money now o. I go hold you for here o. Madam, please take it easy. Let me hold you. Leave am, leave am, leave am, leave am o. You no get money, no dey stress yourself, abeg. You no get money? Chika, God save you say she pay for you. I go shout. You sure she don pay? No dey shame. Na woman dey pay for you. Na mouth you get. See your head. Woman dey pay for you.